Có người đó nào em mà 알게. 좋다. 어머, 빈 덕발. 아부나. 잘그래 홍만이 게 너 사이버나 19 of August sini habubagra sini mosungsara kurikya sini habubagra Vikram Kishore Manik Bahadur bini asaimani sal o salno ruguino ini je bini mangthong hokjamani jaga je sini Bortola ajago boni je Simalung o Simalung belai ke bolong putungui tongka sung khakai kya bobagrani asamen salo tam samung khlainani ni sung meeting o salami aglo sung mo mangkhaje gobangma bisiromoi bolong putungma moi tongka sung sigla rogan suka o bolongno sung agi ke baksa kamla nai sung ma khoklayo tamni bagai mo taklaini mo 2026 ni je bini bobagrani o asamen salo sung tam khlainai hingke sung mansuk laga jotto tipara joni sin jotto sigla wai teblok miloi ekdom kusung khai hogoi porishar khai dini karon ke mo sudu nugo je aseman salogo hongke kisi jaga bini je Simalung tongmani bini je kono kuma jaga simi hogjago miti baki jaga ro bolongoi tongo nisung kha kha pura hogoi sirai khai sudu mo bini aseman sal phage sung khomna mo khaya sung every 3 month 4 month abo hegeno bolongoi tong hakai sung phai hogi phainai hogoi sung tini mo bolong khongma yagulo o je jabro thimen bithi sung o bithi no sarklangnai ya turuk ke thima jado bithi o bithi sarno yagulo bolong busu de thiya sung tise nai phainai jodi naimen yagulo tise bolong tong hakai sung haino hai tise meeting asugoi sin sikla no jotno pal khai ringoi abo haigeno sung te mo Simalung no agin haigai te bolong khai tonani riglak sung bini sudu bisini bobagrania bin bobagra bosoni jotno mo hayono boni Simalung no sob samoi no kusung khayei je phatar hastewo jeng nugo je Simalung rok kaham kai naithok kai toni jago gesini rajani bosoni Simalung kai jeng nugoi to bolong singoi tongo abon kha kha ge sungbo sini rajani bosoni bos je Simalung no jeng ti ama hage bolong he tonlia ekdam kaham kai kusung kai naithok kai no sungsa sakan tonai aba hage khana woi no ini sing jotto sini tipra rajani sini sikla rok hai malayei ini sing ro sin bolong no hoklai tongo ta By media friends no angke ompini white president ompini white president sini central white president by committee by dak saklaija sini Suros sar debruma plus MDC bo by saklaija district committee block committee ni jotto jara gana gini phaimani to jotto gobang phaidi hapana hasal ni ke president no phaimani jaw hin sajak bai jeng sini koizona phalekha sini ompinengri ngete njok joto saimani omong tha maharaja di Vikram Kishore Manik ni kaisa Simalung sana Simalung ngor jaga jeng phaibai kok kasana ni musuni ni bisingte omong ka capital hedena
omo tongmungo or jaga kono discrimination kok samani ya khag mani kok samani ya omo tongmo buiming mani ke or sung sasang kamung but or bu sung saimana sung ke sini raja ni simalung pojonto no bo mahke tongrojak white tep kono somai singke tongya sini surosar ni netite sini white tep joto no sengkrak ni netite sung somaisa laijak do phaje kono jagao jongjal ong tongkha hingkhanke hukumu mukumu jaga segek jagai tongkhanke bono te sanani bangai white tep somaisa jani bangai chini somaisa laika u somaisa mane sung kok bu narek laika singke joto jagao sini central ni hoite block level jura joto sengkra ro phai sung kok bai Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC, wishes everyone a very happy Independence Day.